avec enthousiasme les écrits du jeune Marx publiés en 1932. La publication des écrits économico-philosophiques de Marx de 1844 doit devenir un événement décisif dans l'histoire des recherches sur Marx. Marcuse a souligné sa conviction que la situation du capitalisme est une catastrophe pour l'être humain qui nécessiterait une révolution totale. Und nun zu Ernst Bloch. In der Weltkriegsepoche wurde auch dieser ins Exil gezwungen und bereitete dort sein weiteres Werkschaffen vor. Die Praxisphilosophie erhielt durch Bloch einen äußerst gesteigerten Impuls. Er vertiefte sich in ontologische, naturphilosophische, universalgeschichtliche Fragen. Er hat vor allem den Prozess- und Möglichkeitscharakter von Wirklichkeit erforscht und dadurch die utopistische Dimensionierung des Praxiskonzepts fundiert. Auf diesem Wege hat das Praxisdenken, das von Marx wesentlich als eine Wirtschafts- und Gesellschaftsanalyse konkret gemacht wurde, im Sinne einer Weltsicht geweitet, welche die ganze Natur, Gesellschaft und Zukunft umfasst. Parlons maintenant d'Ernst Bloch. À l'époque de la Première Guerre mondiale, lui aussi a été contraint de s'exiler, et c'est là, à l'exil, qu'il préparait son œuvre future. La philosophie de la praxis recevait par Ernst Bloch une impulsion très importante. Bloch étudiait en profondeur les problématiques relatives à l'ontologie, à la philosophie de la nature et l'histoire universelle. Il a fait des recherches approfondies sur le caractère processuel et de possibilité du réel, en jetant ainsi les fondements de la formulation utopistique du concept de la praxis. Sur ce cheminement, il a élargi d'une manière considérable la pensée de la praxis qui avait été concrétisée essentiellement par Marx, sous la forme d'une analyse de l'économie et de la société vers une vision du monde qui saisit la nature, la société et l'avenir en son entier. Der rote Faden des praxisphilosophischen Denkens hat in Blochs Kommentar zu den Feuerbach-Thesen, den wir im Prinzip Hoffnung finden, wieder einen zentralen Knotenpunkt. Es heißt dort, die Praxisbegriffe sind von Bismarck sind also völlig verschieden von dessen Theorie-Praxis-Konzeption, von der Lehre der Einheit zwischen Theorie und Praxis. Es geht also hier um ein tatsächliches Novum der Geistesgeschichte, das in keiner vorhergehenden oder sonstigen sogenannten praktischen Philosophie eine Entsprechung findet. Und auch neuere gesellschaftstheoretische Entwürfe einer soziologischen Theorie der Praxis fallen dahinter weit zurück. Le fil rouge de la pensée philosophie de la praxis a son point nodal central dans le commentaire d'Ernst Bloch des 11 thèses de Marx sur Feuerbach, dans le principe espérance. Il affirme que les concepts de praxis jusqu'à Marx sont complètement distincts de sa conception du rapport théorie-praxis, de sa doctrine de l'unité de la théorie et de la praxis. Il s'agit donc d'un novum dans l'histoire de la philosophie qui n'a pas de précédent dans la philosophie pratique de la période avant Marx. Comparé à cela, les projets plus récents d'une théorie de la praxis sociologique sont beaucoup moins révolutionnaires. In der neuen Weltsicht enthüllt sich das Geschehen als ein ungeheurer Experimentierprozess aus unabgeschlossener Potentialität, als Experimentum mundi. Diese Wirklichkeit gibt Raum für die praktisch-kritische Tätigkeit der Menschen, die an der Front des Weltprozesses spielt. Es heißt bei Bloch, nur solche Praxis kann die im Geschichtsprozess anhängige Sache, die Naturalisierung des Menschen, die Humanisierung der Natur, aus der realen Möglichkeit zur Wirklichkeit überführen. Diese aus den Marxischen Manuskripten von 1844 entnommenen Grundbestimmungen führen weit hinaus über die ebenso moderne wie beschränkte Theorie einer Nachhaltigkeit, die in der sozial-ökologischen Debatte unserer Tage noch dominiert. Dans cette vision du monde nouvel, l'événement se révèle comme un gigantesque processus d'expérimentation à partir d'une potentialité inachevée, c'est-à-dire en tant qu'experimentum mundi. Cette réalité est l'espace pour l'activité pratique critique des humains qui s'effectue au front du processus du monde. Nous lisons, seulement une telle praxis peut transformer dans le monde du réel ce qui est présent dans le processus de l'histoire, à savoir la naturalisation de l'homme et l'humanisation de la nature. Ces déterminations fondamentales des manuscrits de 1844 de Marx dépassent de loin l'idée aussi moderne que limitée d'une persistance qui prédomine encore dans les débats socio-écologiques contemporains actuels. Zu der intendierten Weltveränderung resümiert Ernst Bloch, so bekundet die Gesamtheit der 11 Thesen die vergesellschaftete Menschheit im Bund mit einer ihr vermittelnden Natur,
ist der Umbau der Welt zur Heimat. À propos de la transformation intentionnelle du monde, Bloch affirme, en résumant, l'ensemble des 11 thèses proclame donc, c'est l'humanité socialisée en alliance avec une nature médiatisée avec elle qui permet la transformation du monde en vue d'en faire le foyer. Der Philosoph Ernst Bloch hat nicht nur erkannt, dass das Praxisdenken ein wirkliches Novum darstellt, er hat auch dessen strengen Wissenschaftscharakter erkannt und den Kern in einer unnachahmlichen Blochschen Abbreviatur identifiziert. Das heißt, die dialektisch-historische Tendenzwissenschaft Marxismus ist derart die vermittelte Zukunftswissenschaft der Wirklichkeit plus der objektiv realen Möglichkeit in ihr, all das zum Zweck der Haltung. Le philosophe Ernst Bloch a non seulement reconnu et découvert que la pensée de la praxis est un vrai et authentique novum, il a aussi insisté sur son caractère strictement scientifique en identifiant son noyau par une abréviation inévitable. La science de tendance dialectique historique du marxisme est ainsi la science de l'avenir médiatisé du réel, plus la possibilité objective réelle en elle. Tout cela a pour but l'action. Es tritt hervor, dass dieser Wissenschaftstyp wesentlich utopisch-kritische, antizipative und konstruktive Erkenntnisfunktionen mobilisiert. Damit ist nicht nur die vulgär-marxistische Widerspiegelungstheorie zurückgewiesen, es wird vor allem die anti-utopische Denkverweigerung traditioneller Wissenschaftlichkeit frontal angegriffen. Und Blochs Erkenntniskonzeption hat auch das grundsätzliche Ungenügen einer nur mehr kritischen Theorie offenbar gemacht. Il en résulte que ce type de science mobilise essentiellement des fonctions utopico-critiques, anticipatrices et constructives. Avec cela, Bloch ne réfute non seulement la théorie du reflet du marxisme vulgaire, mais il attaque aussi de front l'attitude du refus, l'hostilité anti-utopique de la science traditionnelle. La conception blochienne de la connaissance a aussi révélé l'insuffisance d'une pure théorie critique. Die Spitze des Blochschen Marxismus- und Praxisdenkens konzentriert sich in der Kategorie der konkreten Utopie. Diese hat vor allem den sozialen Aufbruchsbewegungen des 20. Jahrhunderts einen enormen Impuls gegeben und sie stößt heute am Beginn des 21. Jahrhunderts wieder auf zunehmende Resonanz in den modernen sozialen Bewegungen, die sich auf der Suche nach konkreten Alternativen für Wirtschaft und Gesellschaft begeben. Ainsi, le sommet de la pensée marxiste blochienne, de la praxis, culmine-t-il évidemment dans la catégorie de l'utopie concrète. Celle-ci a surtout fourni une impulsion importante aux mouvements socio-révolutionnaires du XXe siècle. Elle trouve encore aujourd'hui, au début du XXIe siècle, une certaine résonance chez tous ceux qui sont à la recherche d'alternatives concrètes pour l'économie et la société. Ernst Bloch darf natürlich nicht isoliert betrachtet werden. Er ist Exponent einer damals lebendigen europäischen Denkbewegung. Die Philosophie der Praxis hat sich im fortgehenden 20. Jahrhundert als eine breitere Strömung entfalten können und diese wurde von der 68er Bewegung befeuert und sie verdichtete sich nur dieses eine Mal in ihrer bisherigen Geschichte in einer beständigen Gruppierung. Durch bedeutende Bedenker wie Gajo Petrovic, die Zeitschrift Praxis, internationale Konferenzen auf der Adria-Insel Korčula förderte die jugoslawische Praxisphilosophie die Vernetzung fortschrittlicher Intellektueller und bildete ein Forum mit gesamteuropäischer Ausstrahlung. Bien sûr, Ernst Bloch ne doit pas être regardé isolément, car il est le représentant d'une pensée européenne autrefois très vivante. Au courant du XXe siècle, la philosophie de la praxis a pu se déployer comme un courant beaucoup plus large. Cela a été encouragé par le mouvement de mai 68 et s'est condensé par une seule fois dans son histoire dans un groupement plus stable. Avec des penseurs importants comme Gajo Petrovic, avec la revue Praxis et avec les conférences internationales organisées sur l'île adriatique de Korčula, la philosophie de la praxis yougoslave a développé les relations internationales entre les intellectuels progressistes en créant un forum ayant un rayonnement international. Der rote Faden des Praxisdenkens bindet sozusagen auch die Blätter der ersten Ausgabe der Zeitschrift Praxis zusammen. Gajo Petrovic erklärt dort, der Mensch ist nach Marx dasjenige Seiende, was auf die Weise der Praxis ist. Praxis wird hier sogar als der authentischste Modus des Seins gefasst
und insofern als Ausgangspunkt möglicher Welterkenntnis und als Quelle menschlichen Schöpfertuns. Le fil rouge de la pensée et de la praxis relie aussi, pour ainsi dire, les premiers numéros de la revue Praxis. Gaio Petrovitch déclare nommer selon Marx l'étang qui est selon son mode praxis. La praxis est ici définie comme